boukou dimoun lor Facebook ki'nn dir mwa koumsa, klarifie enn komanter ki'nn fer lor enn radio par Ajit Boulel, kot mo krwar li'nn ekrir enn liv ansam avek enn manm, enn ansien konseye travayis, Alain Gourdeau-Gentil, e li vinn dir koumsa ki ti ena bann minis ki ti inplike pou dir fer aret li, et cetera. Me se totalman fo. Dayer, mo krwar, mo pa anvi rant dan enn polemik ek Ajit Boulel, mo zis anvi dir ki, antan ki enn ansien DPP, li pa dan politik, mo pa pou al koz kont li, antan ki enn ansien DPP, li bizin kone ki vedir hearsay. E li pa kapav ekout palab ki enn dimoun vinn dir li dan likak, kouma li'nn dir lor radio, pou dir ki ti ena Roshi Bhadain ek enn lot minis ki ti dir rod fer aret li. Se totalman fo. Mo espere li konpran sa. Alor, sa se enn soz. Mo osi bizin fer konpran a lapopilasion ki enn mesaz ki mo dir Ajit Boulel kanmem, se ki kan mo ti avoy le dosie Angus Road kot li, avek tou prev, avek tou dokiman ki ena, se li ki'nn refiz pourswiv Pravind Jugnauth. Alor, li bizin rapel sa, pa bliye sa bout la osi. Dakor. Alor, met tou sa de kote, nou vinn dan le vif du sujet mintnan. Le vif du sujet, se ki bann eleksion zeneral pe vini biento. Nou kone ki la, pou ena, biensir, bidze ki gouvernman pou pase, inn fini koumans donn labous dou, an term pansion vieyes, an term promosion dan lapolis, ena ankor boukou lezot zafer ki zot pou fer labous dou ankor, pou sey protez zot lanpir, pou anpes ki zot lanpir grene, e pou rod fer dimoun vot zot avek bann bout ki pe done. E rod fer dimoun krwar ki ala li la, zot kontan dimoun, zot pe fer sa parski zot anvi lapopilasion gagn bann benefis. Me se fo, 5 an ou'nn pas mizer, 5 an tou institision pa'nn fonksionn kouma bizin. Dimoun inn al dan laboutik, inn kone ki kantite zot inn bizin pey ser. E plis lor la, ou bizin kone ki ou'nn rant dan enn espes de diktatir, ki si sa kontigne, e si par maler sa al kontigne 5 an ankor, be ou fini perdi tou ou bann drwa fondamantal, e ou fini rant dan enn sistem kot ou pa pou anvi viv mem dan sa pei la. Bann zenn pe deza kit pei ale, zot pou kontigne kit pei ale, e finalman ou pou al fini ek bann dimoun ki dan pei ki pa kapav fer sa pei la prospere, fer sa pei la bouz divan. Kifer? Parski tou seki pou gagn lokazion al rod enn lasans deor, li pou rod ale, li pa pou rod res la. Si sa sitiasion la kontigne. Se larezon ki fer nou, nou'nn dir ou ki aster nou bizin enn nouvo Lil Moris, enn nouvo fason fer. Nou'nn amenn 80 reform. Sel parti, Reform Party, ki depi 1 an, nou'nn fini vinn montre ou ki bizin fer pou sov sa pei la. Nou'nn montre ou sa 80 reform la. Nou'nn montre ou kouma nou met enn lord dan dezord la. Nou'nn montre ou kouma pou fer pou sa bann sistem ki zot mete pou fer domine ar lepep la, kouma bizin arete. Nou'nn montre ou kouma pou fer lavenir zenes. Nou'nn montre ou kouma bizin donn sakenn so oportinite, donn sakenn so sans. E nou'nn osi montre ou kouma bizin fer pou reamenn prosperite, fer nou lekonomi grandi, bann nouvo vizion, nouvo lide, nouvo fason fer. Ena enn koze an angle ki dir ou, e sa mo pe adres mwa sirtou ar bann zenn, e bann paran osi, we are the future. We are the future of Mauritius. E nou bizin vini ek sa 80 reform fondamantal la pou sanz seki bizin sanze dan nou pei, pou nou kapav al dan direksion ki bizin. Ena bann lezot dimoun ki zordi pe vinn dir ou zot pou amenn sanzman. Me zis promet enn sanzman, sa sifi pa. Ou bizin kapav achieve sa sanzman la. Pou achieve sa sanzman la, nou, nou'nn montre ou, ala nou 80 reform prinsipal. Pou ena ankor lezot ki nou'nn travay, ki nou pou vinn dir. Nou pa'nn rod dir tou, parski sinon enn ta pou rod kopie e pou vinn dir ou koumadir zot pe deklar ti baba ki pa pou zot. Me nou, nou pou vini, nou pou vinn demontre ou ankor bann reform ki nou pe azoute ek sa 80 la, e pou ena bann mezir for, bann mezir sok, ena bann zafer ki dimoun pou gagn sok, pou dir, be kapav fer sa. E ou pou trouve kouma nou pou explik ou kouma nou pou fer li. Me plis ki sa, nou promet ou, nou pran langazman, commitment, seki nou pe dir ou la, nou al fer enn lafidavit devan Lakour Siprem. Non selman lor sa 80 reform la, me osi lor bann lezot reform ki nou pou amene, pou ki nou fer nou pei vinn sa plas kot bon viv la, e donn zenes sa lespwar ki li bizin, so aspirasion, seki li ena anvi fer dan so lavi, li pou kapav fer li dan so pei natal, e li pa bizin fer li andeor so pei natal. Nou pou donn sa bann paran la konfians ki zot bizin, ki zot zanfan pou res lamem devan zot lizie, ki zot tizanfan pou ne isi dan sa pei la, e zot pa pou bizin pran avion pou al get tizanfan dan lezot pei deor. Nou pou donn bann granparan sa konfians ki, kan enn zour zot ferm lizie, zot kone ki zenerasion ki zot inn kite isi pou viv bien, pou viv dan enn lanvironnman sin. Sa se Reform Party ki pou fer sa. E se larezon ki fer nou pa le al melanz nou avek tou kalite zafer ki finalman pou anpes nou al fer sa kalite Lil Moris la. Mes chers compatriotes, boukou dimoun dir mwa kouma, kifer ou pa rant dan enn lalians, kifer ou pa al ek tel parti, tel parti. Les mo explik ou, nou'nn seye tousala. Nou ti dan sa L'Entente de l'Espoir. Zordi, mo'nn anvi dir ou enn laverite devan ou, e ou kapav al verifie tou seki mo pe dir an term bann fe, an term kronolozi, e ou pou trouve seki mo pe dir ou. Ena telman de video lor internet ki ou kapav al verifie. E personn pa pou kapav met lafime dan ou lizie lor sa zafer la. Get bien, an fevriye 2021, tou dimoun ti asiz ansam. Ti ena Parti Travayis, Reform Party, MMM, PMSD, tou ti asiz ansam. Ti fer lamars dan Port Louis tou. Me rapel bien, a sa moman la, an fevriye 2021, se Paul Bérenger ki vinn dir ou koumsa ki Navinchandra Ramgoolam pa kapav fer Premie Minis, li bizin al fer Prezidan de la Repiblik. E se la kot problem leve. Kot Parti Travayis ale, e kot Arvin Boolell, ki Paul Bérenger ti pe anvi amenn ar li pou fer lider, pou fer probableman potansiel Premie Minis a sa lepok la, Arvin Boolell dir non, li kite, li demisione, li dir pa vinn met lager dan Travayis. Li demisione kom lider de lopozision. Zame pa bliye kifer Arvin Boolell ti demisione kom lider de lopozision. Se parski li pa ti, malgre ki Travayis ena mazorite dan lopozision dan parlmanter, kifer li'nn demisione. Se sa moman la kot Bérenger dir Xavier Duval, be al fer lider lopozision twa, li, li pa pou kapav fer. E li amenn Nando Bodha, li fer Bodha demisione vini. Pandan enn an, inn asize dan Lespwar, inn travay de fwa par semenn, travay tre bien, ki mwa, ki Bodha, ki Xavier Duval, ki Bérenger, tou inn travay tre bien. Nou'nn vinn devan lapopilasion tou le samdi, fer konferans de pres dan Suffren pou vinn montre ou seki sa gouvernman la pe fer an nou pei, sirtou dan sa lepok Covid, bez kas, dan tou sa bann zafer nou'nn trouve, pack and blister, bo dizital, met lalwa Covid, kokin rezerv Labank Santral. Mwa, mo'nn vinn explik ou komie fwa par bann video kouma pe depresie roupi, kouma ou pou al pey ser dan laboutik, kouma tou seki pou arive divan, zame li pa pou dan ou lintere, e ou pou pas mizer. Tousala ti fini dir depi 3 an, mo pe explik sa dan bann video e dan bann konferans de pres de Lespwar a lepok. Me an atandan, Paul Bérenger inn rekoumans negosie ek Navin Ramgoolam. E li ti pe vinn dir dan Lespwar, li dir ki sa Ramgoolam pe dir ki li pou res Premie Minis 5 an e li bizin gagn 35 tiket. Sa depi 2022, mo pe dir ou la, ki Bérenger pe negosie ek Ramgoolam, apre ki limem li'nn fer Travayis ale. Alor, kan li pe negosie pandan tou sa letan la, ariv enn ler, li dir, get sa, ala li la, li'nn fini koz ek so vwazin dan Riverwalk, be li pe al dakor lor 35 tiket pou Travayis, e Ramgoolam kom Premie Minis pou 5 an, parski Ramgoolam pa le met enn lot dimoun. E li dir li pa dakor. Savedir se Ramgoolam ki met abor, se Ramgoolam ki pe swazir tou. A sa moman la, e mo dir ou bien a sa moman la, le 22 ziye 2022, kot nou al fer nou lasanble delege dan Octavie, e le landime, MMM pe fer so lasanble delege dan sal de fet Rose-Hill. Toulede, mwa, Paul Bérenger, nou'nn dir nou pe ale, nou pe al koz avek nou bann dimoun pou dir zot ala tel est le cas, dan sa model la ki pou al divan. Nou'nn ale, mo'nn donn trwa swa. Reform Party donn trwa swa a 405 delege ki'nn vote dan loditorium Octavie, pou dir, premierman, tou dimoun ansam avek Navinchandra Ramgoolam kom Premie Minis. Lor 405 dimoun, 33 inn vote. Dimoun dan Reform Party, 33 inn vote pou dir wi, zot dakor. Deziem swa, sete Lespwar kouma li ete, Roshi Bhadain, Nando Bodha, Paul Bérenger avek Xavier Duval, 58 dimoun inn vot pou sa. Me lagrann mazorite, pre 313, si mo pa fer erer, dimoun ti vot pou Reform Party al avek nouvo, ki vedir ki bizin sanze, bizin nepli al ek tradisionel, bizin al ek nouvo, 313 dimoun ti vot pou sa. Nou'nn swiv seki nou lasanble delege dir. Le landime, MMM fer so lasanble delege. Bann militan, avek rezon, demann Paul Bérenger, be yer ti ena asanble delege Reform Party, plis ki 300 dimoun inn dir, be bizin al tousel, bizin al nouvo, pei la bizin nouvo. Eski Paul Bérenger inn dir so bann militan a sa moman la ki li ti anvi Navinchandra Ramgoolam Premie Minis pou 5 an e 35 tiket pou Parti Travayis? Non, zame li pa'nn dir. Li pa dir zot nanye. Pourtan, ti ena boukou kestion dan video lor internet, ou kapav al gete. Zame li pa dir zot. E kan nou retourn dan Lespwar mardi, li dir mwa, "Rosi, ou'nn fou nou enn lamerdman, ki ou ti bizin fer ou delege vote?" Mo dir, "Be get sa, be se le prosesis demokratik, nou bizin al dan sa direksion la." Kan mo dir li sa, li dir mwa kouma, "Be get sa, nou, si nou ti ena nou Lasanble Delege, nou pa'nn fer kouma ou." Mo dir li, "Be mo'nn donn dimoun la swa, e mo ti fini met lor Facebook avan, ou si ou kone, Xavier kone, zot tou kone. Be kifer ou pa'nn dir bann militan ki ou pe negosie ek Ramgoolam an 2022 e ki li pou Premie Minis pou 5 an e ki li pou gagn 35 tiket, MMM pou gagn zis 17 tiket? Kifer ou pa ti dir sa?" Ou kone ki li dir mwa? Li dir mwa, "Ou kone, mwa, mo konn navige." Li, li konn navige. E sa inn res grave dan mo latet, parski pou mwa, li konn navige, vedir li konn anbet so bann militan. Me nou, nou pa krwar dan Reform Party ki bizin anbet nou bann dimoun, nou bann reformers. Nou pa anbet nou dimoun, nou. Gagne, perdi, ariv seki arive, me nou pou al dan sime drwat, nou pou koz laverite ek nou dimoun, nou donn zot swa pou vote, e ziska zordi, tou nou bann reformers ki nou zwenn, dir nou koumsa, ki nou bizin al fer sa 80 reform la, e pou fer sela, nou pou bizin prezant nou 60 kandida. Les mo explik ou bien. Kisannla pou aksepte bes lapey minis, depite? Kisannla pou aksepte al sanz sa sistem pansion minis, depite, ki toutlong zot lavi, zot pou res gagn kas lepep, pansion lepep, kan dimoun la pe viv ek saler minimal, dimoun la pe viv avek ti kas, li pa pe kapav zwenn de bout? Kisannla pou aksepte fer sa? Kan nou pe dir nou pou aboli pos vis-prezidan. Zordi mo trouve ena diskision ant parti PMSD ek MMM lor kisannla pou met vis-prezidan. Alor, PMSD pe dir ou, li, li bizin swazir kisannla met vis-prezidan. Mo fek lir sa lor Weekend gramatin la. Me nou, nou pe dir ou pa pou kapav, parski sa pos vis-prezidan la, se enn pos pou nanye sa. Pe perdi kas lepep sa. Komie mezir nou'nn vini koumsa pou nou montre ou ki nou pe sanz sistem la, e nou pa pe al laba pou zwir, nou pa pe al laba pou nou gagn kas, ki, koumadir, nou pe pa kapav travay dan nou lavi, nou bizin gagn kas lepep pou nou viv. Nou pa koumsa dan Reform Party. Tou dimoun pe fer so zefor. Geraldine Geoffroy pe fer so zefor, Kailash Trilochon pe fer so zefor, Yanesh Prayag pe fer so zefor. E la, mo trouve dan lagazet, zot inn pibliye lalis bann kandida ou bann dimoun ki pe rod tiket dan L'Express. Mo avoy enn ti mesaz mo kamarad Nad Sivaramen, avek boukou dimilite, mo pa pe dir sa dan enn move fason, me rann enn servis, kan pou pibliye, be pibliye pou nou osi. Nou'nn fer miting dan Beau Bassin, nou'nn prezant bann dimoun ki pe travay dan bann sirkonskripsion, ena nou'nn fini prezant kom kandida, nou'nn dir dan nimero 20, pou ena Roshi Bhadain, pou ena Geraldine Geoffroy, ansien redaktris an sef de Radio One, nou'nn dir pou ena Riyad Subrathie, ki'nn fer pilot, ki'nn travay lor komite lanvironnman de ex-prezidan Al Gore Lamerik, ki sekreter dan plizier asosiasion o nivo Lafrik lor bann zafer lanvironnman. Mo'nn dir ki pou ena Kailash Trilochon, avoka de profesion ki pou kandida dan nimero 16. Nou'nn dir ki ena Cliff Grenade, avoka ki kandida dan nimero 1. Nou'nn dir ena Linda Tota ki ti dan MACOSS, ki'nn travay komie letan pou bann ti dimoun ek lor kote sosial, ki pou kandida dan nimero 1 osi. Komie dimoun, Yanesh Prayag, ki'nn fer bann degre an informatik, ki'nn fer MBA, ki'nn fer bann zafer an drwa, e ki ena so prop konpagni, li pe travay daraspie dan sirkonskripsion nimero 6. Tou dimoun kone dan nimero 6, kantite bandrol, kantite organizasion ki li pe fer laba. Kunal Osenia dan nimero 12, ki vis-prezidan de konsey distrik Grand Port, ki pe travay daraspie dan sirkonskripsion nimero 12. Komie ena ankor koumsa, e mo'nn dir nou pou prezant nou 60 kandida, 60 dimoun ki pou kapav vremem al konbat seki bizin konbat pou resi fight for the new Mauritius. Nou pa krwar dan bann sistem arkaik. Nou pa krwar dan sa sistem tradisionel ki'nn amenn nou kot inn amenn nou ziske la la. Nou'nn dir ou ni Navin ni Pravin, me mo pa pe vinn zour personn ek ou. Mo pe dir ou ki zot ler inn depase. Aster nou bizin get nouvo. E nou, nou kone, nou ena nou elektora ki pou vot pou nou. E dan lekours a trwa, dimoun pou swazir. Swa ou remet Pravin Jugnauth, swa ou reamenn Navin Ramgoolam, swa ou met Roshi Bhadain e ou gagn sa nouvo Lil Moris la ek sa 80 reform la. Anplis, sa lekip ki nou pe prezant ou la, ou dir mwa ou bizin dimoun koni politikman? Non. Nou bizin dimoun ki pou lavenir de Lil Moris. We are the future. We own the future. The future is ours. Lavenir pou nou sa, pou tou zenes sa, pou dimoun ki pe travay, pou sa bann paran ki ena ti baba, pou sa bann travayer ki pe travay pou zot zanfan resi aprann. Sa Lil Moris la ki nou pe gete la. E sirtou bann granparan ki ena anvi zot ti zanfan reisi dan lavi. Pou zot ki nou pe gete la. Nou pa pe vinn get pou dot bout. Sa, eleksion ki pe vini la, li pou enn eleksion dir. Mo kone li pou enn eleksion dir. It will be a hard fight. Me li pou enn lager ant dimoun ki pe get pou so pei, ki pe get pou so fami, so zanfan, so landrwa, so lamour patriotik pou so pei, dan kote, e de lot kote, bann roder bout. Ki ou apel li Tchatwa MSM ek Jugnauth, ki ou apel li Tchamtcha Ramgoolam, ninport kouma ou apel li, de lot kote, pou ena sa bann roder bout. Ena vant vid, ena vant lamwatie plin, me bann la, zot pe vini zis pou get pou zot. Zot pa pe vini pou vinn get pou lavenir pei, zot pa pe vini pou vinn get ki pou ariv nou pei divan. Mo pou dir ou enn saying an angle. Ena enn misie Cesar Chavez ki li dir ou koumsa, "We cannot seek achievement for ourselves and forget about progress and prosperity for our community or our country." Ou pa kapav get zis pou ou. Ou pa kapav get zis ou ki ou gagne, ou ki bout ou pou gagne, ou ki, kouma dir, zafer ki ou pou al gagn plis ki ou kamarad. Parski ou pa pou fer progre, pei pa pou fer progre, pa pou ena prosperite pou tou dimoun. Ou oblize get li, an gro, pei la kot pe ale. Si pei la pe al dan trou, kamem ki bout ou'nn gagne, ou pou bes dan trou mem. Samem ki'nn arive la. E samem ki pou kontigne arive si ena Navin Pravin. Sa sistem la ki bizin sanze. E li dir ou ladan, li dir ou kouma, "Our ambitions must be broad enough." Ou bann anbision bizin bien larz pou li inklir bann aspirasion e bann bezwin dezot. Aspirasion e bezwin dezot, pa zis pou ou. E la, li dir ou, kan ou fer sa, ou pe fer sa pa zis pou lezot dimoun, ou pe fer sa pou ou osi, ou pe fer sa pou ou fami osi. Mo donn ou enn sinp lexanp. Ena landrwa ki mo kone zordi, dan nimero 20, kot mo roule, kot madam pa kapav marse dan aswar. Kamem ki parti politik li ete, kamem kisannla so fami ete, kamem ki bout li'nn gagne, kamem li enn Tchatwa, kamem li enn Tchamtcha, kamem li enn dimoun onet, kamem li enn dimoun ki ena anvi fer tou par li, so madam pa pe kapav marse parski ena tro boukou droge lor lari. Gagn per pou marse kan fer nwar. Ala kot inn arive. Boukou plas dan Moris koumsa. E mazinn ou ki pou arive divan. Mazine ki pou ariv ou divan. Tou sa bann paran ki zot zanfan zordi viktim ladrog la, ou trouv 56 bann ane, bann la seki inn fer, zot pe kapav vinn solve sa problem la pou ou? Ou pou bizin ena enn lider ki for, ki pou kapav met enn lord dan dezord la. Li bizin ena seki nou apel enn sertenn ruthlessness, enn sertenn kapasite, kouraz, pran desizion kouma bizin pou aret sa bann move zafer ki pe arive dan nou sosiete e pou resi fer sa pei la libere, prospere, bouz divan. Bann zenes, nou bizin zot. Se zot lavenir. Se zot ki bizin rod enn travay, se zot ki bizin kapav marye, se zot ki bizin kapav fer zanfan, se zot lavenir nou pei. Prodiktivite nou pei, se zot. Vinn donn Reform Party koudme. Nou bizin zot sa fwa la. Eleksion pou ena lie ver lemwa de out de sa lane la. Mo redir, eleksion zeneral pou ena lie ver lemwa de out, apre prezantasion bidze. Nou res zis, get bien ki mo pe dir ou, nou res zis avril, me, zin, zilye. E apre nou dan sa lafiev eleksion la. Zordi, mo fer enn lapel a tou bann om e fam kouraze ki ena anvi sanz sa pei la. Vinn donn mwa enn koudme, vinn donn Reform Party enn koudme, vinn donn tou nou bann dimoun enn koudme. Donn nou pei enn koudme. Si ou ena anvi et konsidere kom kandida, nou pe prepar nou lalis pou nou 60 kandida. Nou deza ena enn shortlist de 80 dimoun. Parey kouma ena 80 Reform, nou ena 80 dimoun ki nou fini seleksione. Me selman, nou ena anvi gagn le meyer. Bann dimoun ki ena enn integrite, bann dimoun ki onet, bann dimoun ki ena kouraz, bann dimoun ki ena konpetans, bann dimoun ki pou travay pou sa pei la. Bann dimoun debrouyar e bann dimoun ki pou sinser ek lwayal osi. Pa bann dimoun ki nek pou koste, pou pran lavantaz lor nou, pou fer zot non koni, apre lerla pou nek vande ale. Sa nou pa le. Nou le seki sinser, ki onet, ki lwayal e ki pou bouz dan sa direksion ki bizin bouze pou sa pei la. Seki nou pe fer, nou pa pe fer zis pou nou sa. nou tou nou kapav viv enn lavi normal. Dan Reform Party, tou dimoun kapav viv enn lavi normal. Nou pa pe bizin bout nou. Tou dimoun ena so travay, tou dimoun kapav fer seki li ena pou li fer, viv kouma li bizin, met manze lor latab pou so fami. Pa pe bizin al sipliye, pa pe bizin al tal lame. Me selman nou sakrifie nou pou ki nou kapav al fer seki ena pou fer sa 80 reform la pou sa pei la. Nou aksepte fer li an form enn afidavit ki si nou pa fer sa 80 reform la dan sa 5 an ki vini la, nou dakor al dan prizon. Nou dakor ki enn dimoun met enn kes kont nou ki nou'nn fer enn fos lafidavit. Sa nivo garanti la nou pe donn nou. Sa lasirans la nou pe donn nou. Eski bann lezot la kapav fer sa? Eski zot dakor pou bes sa bann lapey mirobolan ki pe gagne la? Eski zot dakor travay pou sa ti pep la? Eski zot pe dakor reamenn enn sistem stabilite, prosperite, progre pou nou pei? Eski zot pe montre ou kouma zot pou anpes sa bann zenn la kit sa pei la ale? Eski zot pe montre ou kouma zot pou anpes sa bann zenn la tom dan ladrog? Eski zot pe montre ou kouma sa zenn la kapav gagn travay ki li bizin, karyer ki li bizin pou li kapav prospere? Eski zot pe montre ou kouma sa zenn la kapav gagn lakaz pou li viv, enn twa lor so latet? Non. Se larezon ki fer, mes chers compatriotes, sa fwa la, se pa enn eleksion kouma tou eleksion sa. Se enn eleksion kot listwar sanze. E mwa, mo pe demann ou enn koudme, ki ou MSM, ki ou travayis, ki ou militan, ki ou PMSD, ki ou ninport ki lezot parti, mo pe demann ou enn koudme pou vinn ed nou, pou vinn fer seki ena pou fer pou nou pei. Nou pou fer li. Si pa ou kontan Roshi Bhadain, ou pa kontan Roshi Bhadain, sa li pa inportan sa. Travay ki pe al fer la ki inportan. Si ou trouve lavenir ou zanfan dan seki mo pe dir ou, kanmem kisannla ou'nn vote dan lepase, kanmem ki ou ete dan ou konviksion politik, sa fwa la ou bizin vinn ed Reform Party ek so 60 kandida pou resi gagn eleksion e al fer seki bizin fer, sa 80 reform la e bann lezot mezir ki nou pe amene pou sanz pei la. Nou pou la pou, nou pe koz ek konviksion, ek sinserite, ek lamour, ek konpasion, ek lemosion, nou pe koz ek ou. Parski vremem nou krwar dan seki nou pe dir ou la. Pas mesaz la ou bann kamarad. Tou dimoun ki interese pou donn koudme lor terin, avoy mwa enn mesaz lor mo paz Facebook par Messenger. Tou dimoun ki anvi poz kandida, e mo pa pe demann ninport ki dimoun, mo pe demann dimoun ki vremem inn anvi commit pou so pei. Vini, ou plas la. Nou pou donn ou sa sans la, nou pou donn ou oportinite la. Aster la mem nou pe kapav donn ou oportinite ki lezot pa pou kapav donn ou. Parski lot kote pou ena lager, ris seve, pinse, morde pou gagn tiket laba la. Kot nou pena tousala. Kot nou pa bizin donn kas pou gagn tiket. Kot nou, si ou ena konviksion, ou vini. E nou pou fer li, nou. Pa bizin ou al ekout X, Y, Z. Nou elektora li la. Sa fwa la, dan sa lekours a trwa la, pou ena zis Navinchandra Ramgoolam, Pravind Jugnauth, Roshi Bhadain. Ou swazir. E sa Lil Moris ki pou ena divan la, se pou Lil Moris de ou swa. Ou ki pou swazir. Bondie inn donn ou sa kapasite swazir la. Koumsa nou dir ou, ou lavi, ou destin, se ou swa. Mes chers compatriotes, mo espere ki mesaz la inn pase zordi. E pou nou, sa 4 mwa ki pe vini la, nou pou lor terin, partou. Nou pou prezant ou lalis nou 60 kandida, parey kouma nou prezant ou 80 reform ki nou pe al fer pou nou pei. Mo bann kamarad militan, mo ena boukou dimoun ki mo kone dan MMM. Mo pou zis dir zot enn zafer. Mo pa pe vinn dir zot, sipa zot bizin kit zot parti, sipa ki zot bizin fer. Me ekout mwa bien. Li pa posib ki MMM met 60 kandida an 2019, li met zis 17 kandida sa fwa la. Kot lot 43 la ete? Ki zot fer? Li pa posib ki apre konbien lane de lit ki zordi MMM, li ena zis 17 kandida dan enn eleksion zeneral. Samem pli tigit nomb de kandida ki MMM mete dan so listwar. Se la kot Paul Bérenger inn amenn nou, parski li ena anvi al ek Navinchandra Ramgoolam, remet Navinchandra Ramgoolam kom Premie Minis. Malgre ki li'nn dir tou seki li'nn dir limem. Malgre an 2021, li li'nn dir ou koumsa, li pa kapav fer Premie Minis ankor. Mes chers compatriotes, nou bizin koudme tou dimoun. Bann militan, nou bizin zot koudme. Bann dimoun dan MSM, nou bizin zot koudme. Si ou'nn krwar dan Sir Anerood Jugnauth, vinn donn nou enn koudme. Bann dimoun dan Parti Travayis ki'nn krwar dan Chacha Ramgoolam, vinn donn nou enn koudme. E mo pe dir tou nou bann konpatriot, nou pou fer seki bizin fer onetman, dan sime drwat, avek lemosion. Kouma tou dimoun imin, nou tou imin, kapav ena erer, si nou pou fer, me nou pou koriz erer la. Nou pa pou amenn pei la kot sa bann la inn amenn pei la. Sur ce, mes chers compatriotes, mo swet zot enn tre bon dimans. Tou nou bann kamarad ki pou al pou iftar, nou swet zot enn happy iftar. Ek tou bann kamarad ki pou al pou Holi, nou osi swet zot enn happy Holi. E tou nou bann kamarad ki pe karem pou Pak, nou swet zot enn tre bon karem osi. Mersi e à la prochaine.